Wrth i amser mynd ymlaen, da ni'n gweld bod nifer y pobl sy'n siarad Cymraeg yn gostwng. Yn y ffilm yma, byddwch yn edrych ar y wahanol ffactorau am y pwnc yma. Wrth edrych ar hyn byddwn nhw'n siarad gyda nifer o wahanol bobl o wahanol adrannau iaith, nhw gyd efo wahanol bannau ac resymau. Gyfynir i'r unapioraeth, aelod o Plaid Cymru ac y Llywodraeth am ei barn am yr iaith Cymraeg sy'n cael ei defnyddio ar yr ynys. Dylia nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg gwella. Mae yna yn amlwg lai a llai o bobl yn siarad Cymraeg yng Nghymru dros yr ganrif ddiwethaf. Felly, da ni mewn sefyllfa rwan lle o leia da ni'n sylweddoli be ydy'r crisis da ni ynddo fo. Mae chydig dros hanner pobl yn Ynys Môn yn siarad Cymraeg rwan. Ganrif yn ôl, mi oedd o yn agos as bawb, mae'n siŵr, yn Ynys Môn. Felly, y cwestiwn ydy, be da ni'n mynd i wneud am y peth? A rwan bod ni wedi sylweddoli pa mor bwysig ydy yr iaith i ni, a bod mwy a mwy o bobl yn sylweddoli bod na werth i'r iaith, da ni mewn sefyllfa lle da ni yn gallu deud, reit, da ni weithio'n galed i wneud yn siŵr bod mwy o bobl yn cael cyfle i siarad y Gymraeg ac yn cael gweld dros nhw hunan pa mor ddefnyddiol ydy siarad yr iaith. Os da ni'n gallu ennill y dadleuon yna, mi wneith mwy a mwy o bobl fod isio dysgu'r Gymraeg ac o roi mwy o gyfleon iddyn nhw siarad yr iaith o gobeithio gyda nhw. A mi na ni, gobeithio mewn blynyddoedd i ddod weld yr graff na mynd ar ei fyny ar ôl blynyddoedd o fynd ar ei lawr. Chi a Plaid Cymru'n gobeithio wneud i helpu'r iaith fel cynrychiolwyr mewn. Y peth penna o ran hybu yr iaith Gymraeg a chael mwy o bobl i siarad Cymraeg ydy addysg, wrth gwrs. Ac ar y cyfan yn Ynys Môn, da ni'n lwcus mae gennym ni system addysg sydd yn galluogi pobl ifanc i gael y cyfle i fod yn ddwyieithog erbyn maen nhw'n cyrraedd 11 oed. Mae eisiau ni gario ymlaen i gryfhau y dadleuon yna a gryfhau y cyfleon i ysgolion allu gweithredu yn ddwyieithog go iawn reit ar draws yr ynys. Does na ddim esgus pam ddylai unrhyw blentyn sydd wedi bod trwy'r system addysg yn Ynys Môn ddim bod yn gallu siarad Cymraeg ar y diwedd. Ond nid dim ond mewn addysg mae, mae rhaid i ni roed y cyfleon na i bobl allu siarad Cymraeg. Da ni'n sôn am fuddsoddi mewn gweithgaredda i bobl ifanc drwy gyfrwng y Gymraeg, pethau fel yr urdd, ond hefyd wneud yn siŵr bod yna hyfforddiant chwaraeon a falle ar gael i bobl drwy gyfrwng y Gymraeg mwyn gallu gweld gwerth yr iaith Gymraeg, ond hefyd cario ymlaen i annog pobl i basio'r iaith Gymraeg ymlaen i'w plant nhw, achos mae yna bobl o hyd sydd dal ddim cweit wedi gweld pwysigrwydd pasio yr iaith ymlaen a gweld pa mor hawdd ydy mewn difri i basio'r iaith Gymraeg ymlaen i'r genedlaeth nesaf. A dyna da ni, dwi'n meddwl, fan hyn yn Ynys Môn eisiau wneud, ydy perswadio pobl bod gan pawb i rôl i wneud a bod gan pawb falchder os dyn nhw eisiau yn y Gymraeg a gallu wneud yn siŵr bod yr iaith yn tyfu. Beth mae Llywodraeth yn gobeithio wneud am yr iaith ar draws Cymru, enghraifft yn Caergybi mewn 11% fydda siarad Cymraeg yno? Yn amlwg, dwi o Blaid Cymru ddim yn teimlo bod y Llywodraeth yma yn gwneud digon dros yr iaith Gymraeg. Pan oedd Blaid Cymru mewn Llywodraeth o'r blaen, mi wnaethon ni basio mesur iaith newydd ag ati. Mae rhaid i ni bwyso ar y Llywodraeth i wneud mwy. Mae hynny yn golygu dangos yr un brwdfrydedd, a dwi'n ei ddangos gobeithio dros y Gymraeg ac annog y Gymraeg mewn busnes, annog y Gymraeg o ran ei thosglwyddo hi o rieni i'w plant ag ati wneud yn siŵr bod yna ddigon o gyfleon i bobl siarad y Gymraeg. Ond mae'n golygu hefyd buddsoddi. Cymru di'r unig wlad yn y byd sydd ar gallu i buddsoddi go iawn yn dyfodol yr iaith Gymraeg. A mae rhaid i Lywodraeth Cymru weld bod yna crisis yn gwynebu y Gymraeg, ac mae rwan ydy'r amser i fuddsoddi yn yr iaith. Bydd i rhy hwyr mewn 100 mlynedd ar rwan, mae rhaid iddyn nhw ddangos i bod nhw o ddifri drwy roed yn arian iawn yn y llefydd iawn mewn addysg i bethau fel Eisteddfod ar urdd a bethau fel hyfforddiant chwaraeon i bobl ifanc, wneud yn siŵr bod S4C drwy'r BBC yn cael digon o arian ag ati. Mae'n rhaid i'r Llywodraeth ddangos arweiniad, achos dyna di pwrpas Llywodraeth. Un cyfle sydd ganddyn ni droi'r gornel o ran yr iaith Gymraeg. So ni licio gweld y Gymraeg yn cael statws dipyn uwch o ran y Llywodraeth. Mae miliynau o pobl yn mewn fudo i Chaergybi o Iwerddon bob blwyddyn, trwy cwmnïau llongau enghraifft Stenolaidd. Wrth edrych ar y tystiolaeth galwyn o Chaergybi, gwelwyn bod mwyafrif o bobl Chaergybi yn siarad Saesneg oherwydd y lefelau uchel o twristiaeth.
Beth am cymharu hyn gyda pobl Llangefni? Faint y Cymraeg sy'n cael ei siarad ar y cyfran? Beth oedd eich barn Dyna fi ta gyn y pobl yn mamau gyd. O, ar y gyr. Gyd, wel. Wel, dwi'n meddwl hanner a hanner, dwi'n meddwl. Yna lot mwy o Saesneg yn dod i fewn i fama, ond sy'n braf pobl dysgu Cymraeg. Ie. Cwestiwn ail di efo, ydych chi siarad neu eisiau Cymraeg neu mwyaf? Dwi yn siarad Cymraeg bob tro. Cwestiwn ail di efo, ydy beth yw'ch chi barn ar y nifer Cymraeg sy'n cael ei siarad ar yr ynys? Wel, yn y marn ni, dwi'n meddwl bod yna llawer. Mae yna Cymraeg, ond dim fel ddylia fo fod. Ddylia fod Cymraeg ydyn ni. I ddylen pob sy'n dod yma, dwi'n meddwl barn ni i trio dysgu Cymraeg. Sy'n ni ddweud, da? Ie, diolch. Dwi'n siarad Saesneg adra oherwydd mae teulu fi'n Saesneg, ond dwi'n siarad Cymraeg yn yr ysgol i'r athrawon. Dwi'n siarad Cymraeg adra, ond dwi'n siarad Saesneg efo ffrindiau fi. Ydych chi'n meddwl dylia pobl Cymru gael ei gorfodi i siarad Cymraeg? Dewis nhw ydi o, os maen nhw eisiau siarad fo, wel, i fyny nhw ydi o, ond dwi'n meddwl mae'n kind of cool i gallu siarad dau iaith. Ia, da ni'n lwcus bod da ni wedi cael yn dod i fyny yn siarad dau iaith, a mae'n really neis i clywed bod os maen nhw pobl eraill eisiau. Mae chi'n ganddi hefo poblogaeth o tua 5,106, efo 83.8% gallu siarad Cymraeg. Bydd uchel iawn i cymharu hefo Chaergybi. Beth am yn ysgolion gyfynwyd i Cerian Griffith, athrawes Cymraeg os gyda'n Llangefni? Pa ydych chi'n meddwl mae'r iaith Cymraeg mewn bwysig? Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod pawb yn ei siarad hi, yn enwedig ymysg pobl ifanc, gan mae nhw wedi dyfodol iaith, os nad ydyn nhw'n ei defnyddio hi o ddydd i ddydd. Mae'na risg y fydd hi'n marw erbyn diwedd sydd yn biti iawn, achos mae'n rhywbeth ddylen ni bod yn falch ohoni hi mewn ffordd. Ydych chi fel mae cyfryngau yn helpu y Gymraeg? Yndi, bendant, mae gen ti round a round yn does as edrych, lle mae jyst yn anffodus eich bod yna ddim gyn gymaint o bobl yn ei gwylio hi a dylai bod ni, achos mae'n arf sydd yn werthfawr iawn jyst bod yn bwysig i defnyddio hi. Wedi bod gen ti ffurfiau gwahanol o'r ardalen i radio yn does sydd yn medru ategu tuag at hynny ac yn helpu'r iaith, ond mae'r cyfryngau. Mae gen ti Iaith Môn yn does, mae hynny'n help i gael pobl yn cydweithio fe gilydd a plant lle drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly yna, yn bendant, mae pob dim yn ategu tuag at ei gilydd lle gwahanol o gyfryngau bydd Iaith Môn yn amlwg lle. Ond drwy drama, mae hynny'n help yn dydy. Fel ella ydych chi'n gallu gweld, da ni mewn ystafell Cymraeg. Ydych chi'n sylwi bod llai o bobl ifanc yn siarad Cymraeg? Ar lawr y dosbarth, swn i yn deud mae yna dueddiad i fod yna llai o Gymraeg yna. Dwi'n mynnu bod yna Cymraeg yn cael ei siarad o mewn wers Gymraeg, felly mae hynny'n rhywbeth ond ar hyd y corridorau efallai bod yna fwy o Gymraeg. Bod o fwy o syniad i ni glod o gwmpas yr ysgol. Felly ar y diwedd, beth yw'r ateb? Mae'n ffaith bod y iaith wedi bod marw dros y 50 mlynedd dwytha ar cyfer a fedra wneud digon o atebion, ond yn y diwedd, bai ni fel Cymru ydi o, a fel y dywedodd yr un apiorwedd, mae'n Cymru fel gwlad fedra stopio marwolaeth yr iaith. What's next? A song. First, let me take a selfie. Hyd Lennon a gen rown i'r bobl. A gen gen o.